Hallelujah! Caan ṭha an kan pe i damnak an kan petu kan Pathian Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan caan a tlin pah cang caah kan vun thawk pah ko hna lai. A hmasabik ah Baibal Cathiang in caan ka vun lak hlan ah nubu lei in biacahnak te um i lawmhnak biachim ding te an ngei. Anmah rak dir ding si ko na khan nangmah nih kan chimpiak ko an ka ti caah keimah nih ka rak chim ko lai. Nizan tini ah ngapih innkip in an rak zuar tikah ṭha te le lunglawm tein nan rak cohlan mi hna kha an hmuh tikah khan kan i lawm tuk hringhran ko ee ti kha an biacahmi si lawmhnak tampi kei zong ka ngei ve. A thaw tuk ka ei le bang cu a zawrh zong ka zawrh lo, keimah nih ka kawl i mah cun ka cawkmi si. Ka vun ei ka min zong kaa philh deng. Lawmh a um tuk hringhran ko timi te kha anmah kusa tein chim ka vun duh. Siah cun pray and worship a kan hruaitu ding le hramthok thla an kan campiaktu ding kha hmunhma la hna usih law Jesuh min kan sawm hna. Hmunhma rak la chom ko hna sehlaw kan caan hruaitu dingah Baibal ca ka vun rel ta lai. Matthai 28, relnak 19. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Kan dila i dia cian hau sih. Bawipa nih a kan dawt tuk hringhran. Dian hau sih, dian hau sih. Bawipa nih an dawt tuk hna. Bawipa nih an dawt tuk hna. Thla kan cang lai. Hallelujah, hallelujah. Ka Pathian, Bawipa, na ṭha tuk hringhran, na min thangṭha si ko seh. Sungpa na vialte na ta si hrang ko seh. Bawipa, vawlei khua tlawnak ram chungah kan rianṭuannak kan kawhawnak cio ah Thiang Thlarau Bawipa, nangmah nih Bawipa, misual santlai lo tete na na kan kan teng. Vawlei hana chungah Bawipa nangmah nih na kan umpi caah na min thangṭha si ko seh. Nihin na tlang thiang ni Bawipa na kan dawna na tlang thiang na chungah thangṭha kho na Bawipa na kan seh caah Bawipa na min thangṭha si ko seh. Bawipa na ṭha tu hringhran e, na ṭha na hi Bawipa. Na fale nih Bawipa kan ching na dio. Bawipa na dawna a ngan na dio. Na min thangṭha si ti ko seh. Bawipa na hi thangṭha duhmi zong Bawipa thangṭha ko lo i umi na fanu na fapa tampi la ni na tlang thiang ni Bawipa na kan hruai ni thangṭha kho na Bawipa caan ṭha na kan pemi cu Jesuh na min thangṭha si ko seh. Bawipa na ṭha tu hringhran ni Bawipa vawlei ah Bawipa sualnak a khami changchuahnak ding caah mission rian Bawipa na kan ṭuanter. Bawipa na min thangṭha si ko seh. Bawipa vawlei an na ranak Bawipa mission rian na ra ṭuan ni nihi ni zong Bawipa na fale Bawipa na dawmi ZBC Khrihfabu zong Bawipa nihi mission rian zong Bawipa na mi na fa Bawipa sualnak chungah a tlawng laimi chanchuahnak ding caah na riang na khingmi vialte ZBC Khrihfabu nih nihin Bawipa mission bawng Bawipa. Caan ṭha na kan tuahpiakmi cungah na min thangṭha si ko seh. Bawipa nangmah te lo cu kan ka kho lai lo. Nangmah te lo cu kan tuah kho lai lo. Thiang Thlarau nangmah kan i thangṭhat a caan chungah Bawipa nangmah nih kan umpi hrang ko. Bawipa na ṭhawn ah Bawipa rak kan umpi hrang ko. Bawipa nihin Bawipa caan tlaitu vialte zong Thiang Thlarau na ṭhawn le Bawipa rak kan umpi law nihin na bia thiang chungah na mi na fa Bawipa nangmah thangṭhatnak ah a rami vialte siseh online Bawipa nangmah thangṭhatmi vialte kan cungah Bawipa Thiang Thlarau nangmah rak phuang hrang ko. Kan cang chung vialte Thiang Thlarau nangmah hmunghma rak la ko, hmunghma kan i pek. A kala Bawipa hnawnhnawn ah Satan rianṭuannak vialte kan tei bia hrang ko. Jesuh nangmah nih kan umpi hrang ko. Kan caan chung Bawipa thawngṭha chingtu vialte zong siseh, Bawipa ching dingmi vialte, buka le dang nunnak vialte na bia Jesuh nangmah phuang law hi ka rami vialte Bawipa kan nunnak vialte Bawipa kan hruaitu Jesuh nangmah si hrang ko. Kan i thangṭhatnak vialte kan cam vialte na kut cung chambu i Nazareth Jesuh na min lawng nai thla ka cang ka Pa Pathian. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei, kan ṭhu kho. Atu cu tlawmpal te keimah nih ka vun chim ding te kha kanmah le kan caan ning cio tein caan hman khawh kan rak i zuam hna lai. Cun zapi hla tu kha number zabisi hla number 418 kha kan rak sa te hna lai. Lawmhnak tampi kan ngei. Kan zapi tein duty ding kan sawm hna. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Zarhkhat chung kan tlung kan lennak ah siangkaimi sinah seh rianṭuanmi sinah seh pakhat cio kan nunnak ah Pathian nih a kan umpi i tuni caan zong ah amah thangṭhatnak caan ṭha kan petu cu a min cu thangṭhat si ko seh. Hi vawlei cung kan zoh tikah hin ngaihchiatnak lawngte si, lungretheihnak lawngte si, Laitlang lei cangmi zong kan zoh tikah ngaihchiatnak lawngte si. Cun tu hi kan theih kan theih bikmi cu tu Ukraine le Russia a si liomi zong hi media nih a piah lomi zong hi ngaihchiatnak lawngte si. Vawlei cungah hin zoh ah hin lunglawmhnak hi um tuk ti lo, ngaihchiatnak lawngte si. Sinain zumtu nih kan i tlaih kan theih dingmi cu kan ni kan rian cu kan tuah kho dingmi zeihmanh um lo. Kanmah kan rian cu thlacam le Bawipa he tlaihchan hi si. Cucaah kan zapi tein tuni GBC worship he Bawipa ngan deuh tein sa ṭi ding kan sawm hna. Kan zapi tein kan pek hna lai. Lunglawm tein amah thangṭhat khawhnak caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin chun Pathian thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pum in a ra kho lo i online in kannih sinah caan rak kan hrawmpitu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin hi Mission Sunday a voikhatnak kan hman a si. November thla ah khin a voihnihnak kan hmang lai. Kei hi Mission Board i an pastor ka si i kha caah khan kan senior nih nihin cu nangmah nih biakchawnhnak tawite na ngei lai tiah a ka fial caah khan amah upatnak he lunglawm tein ka cohlan i nannih kha biakchawnhnak ka vun tuahmi si ti te kha vun chim ka duh i kan um kan ṭhutnak cio ah Bawipa Pathian nih lam a kan hruai, damnak a kan pek, him tein a kan zohkhenh i atu bantukin Pathian tlang thiang ah kan kai i amah kan thangṭhat ṭi hna hi a sunglawi tukmi amah vel a si. Kan i lawm tuk. Hi bantukin zarhpini hun chuah fate zeitik ah dah pumhnak ka kal lai tiin a vun i ngaih ngai i chungkhar he tlamtling tein a ra khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Kannih sinah ra kho lomi rat duh ngai nain dam lo ruangah, thil pakhat khat ruangah, hrial awk ṭha lomi rian ruangah rian ah a ummi hna zong an um lai. Cu vialte hna zong thlacamnak in kan dihlak thei cio hna u si law. Cun kan Khrihfabu si i kan member si i lamhlapi ah private business a tuahtu, ar a zuami hna, sushi a tuahmi hna, cun a dangdang pumpak pumcawm kawlhawlnak ah khuasami nan dihlak zong thla kan in campiak lengmang hna. Hmailei caan ah Bawipa Pathian nih caan ṭha kan pek tikah kan sinah nan pum in nan i tel kho lai tiah kan zumh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law hi bantuk hin Pathian hmaika ah kan dihlak kan i pumh hi Bawipa Pathian nih a kan duhpimi si. Hebrew cakuat ṭialtu nih mi tampi nih cun pumhkhawmh kha ngol hmanh hna seh law kannih cu tha pe chinchin ko usih. Zeicahtiah kan khamhnak ni cu hlan lionak i kan rak ruahmi nak khan atu cu kan naih deuh suamau cang ti caah hin nihin atu bantuk kan fanu nih chim bantukin kan caan chiat lio ah hin Bawipa sin tu ah i dor si law thazaang la peng ko usih. Nihin lunglawm tein hlunghlai tein mission board hruainak in Pathian kan thangṭhat ṭi lai. Bawipa nih kan umpi lai. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Hallelujah. Hallelujah. Tuchun a tlang thiang ah a pum khomi u le nau nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. We have a new friends. Thank you so much for coming with us. Even though there is a language barrier, may the Lord help you to understand. Because during in the day of Pentecost, the people, those who pray and speak Judaism, but from 120 countries, different, so many different languages, understand with their own language. May the Lord help you. Thank you so much for being with us. Bible cawnnak second last si cang. Hmaizarh ka dih cang lai. I cucaah hmaizarh cu aho nih dah tipil a in lai i zeitik ah dah in lai i zei ruang ah dah in lai i khuika dah a in lai i aho nih cun dah tipilnak cu a pek lai ti pawl kha a donghnak ah ka vun chim lai i cucu hmaizarh ka donghnak a si cang lai i nihin cu the history a tuanbia kong kha tlawmpal te ka hun chim ta lai. I tipil innak ka hramthawk khan Bible cahlun ah zeitindah tipil innak kan hmuh? Cun Bible cathar ah zeitindah tipil innak a um ti pawl kha kan hun chim i Baibal cathar ah a lar ngaimi Peter nih cawnpiaknak hram a hun thawkmi kha mi tampi nih an i lak sualnak kong le Baibal ca nih zeitindah a chim, a chim duh taktakmi zei a si ti pawl kha kan hnu zarh tiang ah khan kan chim i atu zarh tu cu from the beginning of first century to until almost this time I'm going to cover within 10 minutes. Atu cu AD zakhat zahnih khan ai thawk i AD thongkhat zanga zaruk tiang nihin ni tiang ah hin Khrihfabu lianpi pawl Khrihfabu tampi pawl nih zeidah an tuah i zeitindah an buaipi ti pawl kha tlawmpal te hun chim ka zuam. I Roman Catholic pawl hi biatak tein vawleicung ah hin hmunhma a rak lami an si i anmah an zumnak zeitin an kal ning ti pawl khi tampi nih cun nan theih lai. Anih nih cun a theih nan theih ti khan a hmumi tampi nan um lai. Kei cu ka hmu bal lo i ca ka relmi chungah ka hmumi si. I an zum ve mi cu an timi cu Jesuh Khrih nih hin a lak tein khamnak pekmi si caah a duhmi paohpaoh cu tipil pek khawh an si ko tiah an ti. A duhmi paohpaoh kha an tlangbawi nih tipil an pek khawh ko hna. Bawipa zanriah zong pek khawh a si ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw Baptist le Reform le Lutheran te pawl Anabaptist te pawl nih cun tampi nih cun ah khi cun a ngah lo. Zumhnak ah pei hram aa bun cu. Zumhnak pei a ra hmasa i zumhnak ngeih hnu lawng ah pei tuah khawh a si cu tiah Khrihfabu tampi nih an rak ti. Cun sacrament an ti, there are two sacrament tiah an ti i kha two sacrament an timi kha Bawipa zanriah le hi tipil innak hi pahnih hi aa ṭhen kho lo bakmi khi si. Aa ṭem chih bakmi khi si. Tuah lo awk a ṭha lomi hrimhrim khi an rak si i khakha nawlbia bantuk cun biakamnak bak in an rak ruahmi a si. Sacrament an ti i cucu Jesuh le kanmah kan zumhnak ah kan i pehtlaihnak ah biakamnak kan sermi a si ti bak in an ruahmi a si. Cucu Swiss theologian pa Zwingli an timi pa nih cun mah hihi sacrament cu a si ko nain symbol a si a ti, lehkhana a si a ti. A chim duhmi cu hi cu kan tuah ding cu si e, sihmanhsehlaw Bawipa zanriah kan eimi, misurang kan dinmi, changreu kan eimi khi Jesuh thisen taktak a si lo. Jesuh thisen ai ah kan tuahmi a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw bu lian taktakmi pakhat hna nih cun Jesuh thisen bak a si ti an chim. Changreu kha Jesuh taksa bak a si ti bak in an chim i khakha an zumhnak the bottom line cu hihi Jesuh thisen le taksa taktak a si lo nain kan lungput ning hrimhrim ah hin hi ka hmanmi hi Jesuh thisen taktak, Jesuh taksa taktak a si timi lungput in kan hman a herh ti khi an bottom line cu a si. Kha vialte pawl kha Zwingli nih cun symbol hmelchunhnak an si. Jesuh thisen ai ah kan tuahmi si. Tipil kan inmi zong hi kan zumhnak kan langhtermi a si. Pathian fa ka si, khamnak a co cangmi ka si, vancung pennak fa ka si tiah langhternak caah kan tuahmi a si tiah a ti. Hi zumhnak hram a hun i thawk i Pentecost ni in tipil in hram an hun thawk i kum zakhat kum zahnih a hun rau ahhin cun Anabaptist ti pawl le bu dangdang pawl nih cun ngakchia tipil pek kha an hun tuah. Ngakchia paohpaoh kha tipil an pek thluahmah hna. An fale kha tipil an pek hna i Bawipa zanriah an pek thluahmah hna. Khati kan a hung um i sihmanhsehlaw BC sorry, AD 500 in a cung le a hun kai i AD 500 in a hung kai thluahmah i 1500 hrawng a hun phan ah hin cun cu Anabaptist te pawl zong ṭhim zong nih cun ai kan tuahmi hi a hman lo, hi kan kal ning hi a si ti lo hi, kan thlen a hau tiah reform an tuah i. Ngakchia tipil pek kha an ngol. Ngakchia Bawipa zanriah pek kha an ngol. Hi cu a si lo zumhnak ah aa pehtlaimi pumpak zumhnak cungah hram aa bunhmi a si caah hi practice kan tuahmi hi a dik lomi si tiah an ruah i an hun ngol. Cucaah tuchun ah hin mainline, mainline churches an timi Khrihfabu lian tampi pawl an an cawlcangh ning le cun Khrihfabu fa tete pawl an cawlcangh ning tampi um hman ko sehlaw ani ni tiang ah hin tipil innak kong ah hin a bawimi hi an um lo. Ahohmanh an buai lo. An buaimi pakhat belte cu ti chungah phum dih le a theh in theh khakha an buaipimi si. Cucaah Baibal ca kha ṭha tein an hun zoh ṭhan tikah Kawlram missionary, the first Baptist missionary simi Adoniram Judson zong hrimhrim nih annih kha congregational list an si i America ram i congregational bu nih cun ti kha a theh in an theh. Tipil pekmi kha a theh in an theh i amah zong hrimhrim kha a pa ka pastor a si i rak thehmi a si ve. Bible ca kha Bible sianginn a kai ko na tein study a tuah lo. Kha ba tipil innak kong kha a chung taktak ah a pil hnawh lo i a lenglei in Bible sianginn cu a va kai i degree cu a va ngah ve. A chung kha a pil hnawh lo tikah tipil innak a sullam kha a pemh lo. A pem lo tikah a pa nih a rak thehnak cun khua sa ve ko missionary ai thawh ko. Ai thawh i tingbaw cungah Bible ca ka ṭha tin a rel ṭhan tikah Thiang Thlarau nih a vun pemhter i ai kan rak tuahmi hi a si lo hi ta tipil in cu a a phum bak pe ti chungah phum pe si hi nok di pe si hi ti kha a pem i India ram a phan tikah British missionary William Carey nih tipil a pek ṭhan. Cu hnu cun Baptist ah ai ṭhial i Congregationalist in an chuah i American Baptist Missionary ah ai chuah ṭhannak kha a si. Cucaah ka chim duhmi cu Bible ca a hram in luhhnawh tikah a chung taktak ah va luhhnawh va pil hnawh tikah a chim duh taktakmi tipil innak kong kha cuticun an rak pemhmi a si. Atu tiang ah an buaipi tampi nih an buai Khrihfabu tam doctrine dangdang nih buaipi ti cu pakhat le pakhat cu an buai lo na te i an zumhnak ai khah tawn lonak a dangdang cio in an kal tawn an kalnak cu kha a theh in thehnak le cun a toih in va toihnak le cun a phum in va phum kha a si. Cheukhat hna cu a toih in an toih, cun cheukhat hna cu a theh in an theh. Kha ti khan nang na palh nang na hman ti kha kan chim ding kan rian a si lo i Bible ca nih zeitin a chim ti tu kha rian the context ah biapi taktak. Voikhat cu a donghnak ah thong ni le kum 12 ah khan American Baptist Churches nih ordination kan in pek lai an ka ti. Khrihfabu nih nan ka hal piak i interview an ka tuah. Ku sang sang pa le timi pa le sanga pa le hodik pahnih pathum an ka zulh, an ka zulh i pastor palanga hrawng paruk hrawng an ka kulh. Suimilam 2 chung bak interview an ka tuah i a donghnak ah Peter, Khrihfabu chungah a thi dengmangmi pakhat khat nih a zaw taktakmi thi aa tim cangmi nih tipil in ka duh ti selaw zeitin dah na tuah lai a ka ti cang. A ka ti i mah khan cun ka tuah ciami thil a um caah ka tuah ciami te kha i ruah lo tein vuai tein ka chim tiin ka theh ko lai ka ti. A then ka theh ko lai ka ti. Good job a ti i kan ngol a kan ngolpi. Ma cu Zakhain ram kan um lio ah tarnu kum 80 90 hrawng si cang lai i a tho kho ti lomi si. Tho kho ti lomi a thi deng cang fawn. Thaizing kip tu thaizing hrawng a thi cang lai tiah an ruah cangmi si. Zanṭim ah an ka auh. Zanṭim ah an ka auh i ka nu khamnak thawngṭha rak chim an ka ti. Ka chim i ka chim ka chim i tipil pe chih an ka ti fawn. A thi ding si cang fawn. Mah pi cu tiva ka va kalpi va nok ding kha a si thiam lo i kai thawh i a then ka theh. Jesuh min in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil na kan pek ka ti phu ka theh. Ka theh i a thaizing khua dei i thi beh. I Bawipa kut ah um ko seh. Kha bantuk khan situational timi mu amal a contract geographical situation te zong kha um i cun a chin i zong kha um ve caah Bible ca nih cun nok ding hrimhrim tiah extremist pawl nih cun nan nok hrimhrim lo ti ding cu ka si i sihmanhsehlaw caan caan le hmunhma nih bia chim ve caah mah khakha American Baptist pawl nih cun kut an ka ti ko ca kaa lunghmui ngai ko. I unau hna tipil innak kong kha zeimawzat kan kal cang i hmaizar cu ka dong ter cang lai ca sau deuh ka lak te lai i atu cu hi vial in ka ngol rih lai i Khrihfabu tampi cu min nih community khan ti kha atu tiang atu hi buainak a um lo. Sihmanhsehlaw an buaimi te cu atu in tuai a the in the a nok in nok dih chungah khan an zumnak kha ai dang cio timi te kha hun chim ta ka duhmi si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min hmasabik ah thangṭha ko seh. Ka greeting lei ah ka lut ti lai lo. Thawngthanhnak lei ah ka lut colh lai i keimah ka dih in mino nih an rak peh lai. Mino an dih in nubu nih an peh lai. Nubu an dih in Pu Hrang Tum custodian a kan ṭuanpiak liomi nih biachimnak biatawi chimnak a vun neih ve te lai. Khakha a changchang tein rak dir ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Pakhatnak ah kan hnulei Christmas hrawng i ticket an in zuarmi hna kan mino nih an zuarmi CDF Sporting Committee i tuahmi ticket kha a hlun ngai cang. Nan chiahnak zong nan thei ti lai lo. Covid ruang te hna ah khan postpone lengmang si i April ni hnih ah tuah ṭhan ding in confirm a si ṭhan cang. Mino hna zaangfahnak tein ticket tang rihmi kha kan zuarpiak ṭhan u. Cun a pe rih lomi zong kha pek kho rak kan zuampiak u law ti zong kha hika hmun in than ṭhan kan in duh hna i mino hna ṭuanvo kan in bochan ko hna ti kha hmasabik ah vun chim ṭhan ta ka duh. March ni 20 2022 hmaizarh zarhpini pumh dih bak in Chakhongsi meeting um lai ti kha hika hmun in thanh kan in duh hna. A ruang cu Chakhongsi meeting hi punghman kan tuah tawnmi si ko lai. Kum khat ah voi hnih tuah a si i voi khatnak hi kan tuah colh lai. A ruang kan tuah colh dingmi a ruang cu kan custodian kha rian din ding si cang caah khan amah ai ah khan minung pakhat a randang in thim a hau. Cucaah cun cucu Chakhongsi nih a fehter lo ahcun thim khawh si lo caah khan cucaah a randang kan tuahnak si. ID, media le IT lei supervisor zong pakhat fial ding si caah mah cu zong cu fehter ding a si. Kan i pumnak ah parking kan ting lo tuk timi hi mipi nih nan i fiang tuk. Parking kong kan lungre a thei, hall hmannak kong kan lungre a thei, upa rianṭuantu hna kan lu ri ngai ve ko. Cucaah cun parking zeitindah kan tlum deuh lai timi zong kha budget hal ṭhan a hauh tikah EC te pawl nih kanmah lawng kan tuah khawh ti lo caah khan a rannak in kan auhnak a si. Pel lo tein kai khawh i zuam hram u ti kha sawm kan in duh hna. April ni 17, April ni 17 thawh ṭhan khi tipil innak um lai. Tipil in a duhmi paohpaoh pastor sinah min pek khawh a si cang lai. Khi ni khi tipil innak hi a si lai i thawhṭhan kong zong zeitin a si timi cu Deacon Board nih a hnulei ah tlai deuh ah an rak than te lai i hmaizarh zarhchin lei zong kha an rak than te ko lai. Ti zong kha vun chim ṭhan ta kan duh. Cucu thawngthanh mi chungah sisehlaw a biapi bikmi hi ka vun than lai i tlawmpal te vuivainak le aw si hei ti bantuk te zong kha um kho men. Sihmanhsehlaw mah kha ngaihthiam kan i hal cia hna ti zong ka vun chim ṭhan ta ka duh. A zeidah si ti ahcun wedding caah kan biakinn le gym hman hlannak kong kha a si. High school ministry le youth ministry kan tuah hnu ah hin kan biakinn hman ning a hman ning hi aa thleng dih. Ministry, high school ministry le youth ministry kan ngeih hlan ah khan cun a tluang ngai. A ruang cu a hmangtu an um lo caah khan a kal kho ngai ko. Sihmanhsehlaw kan rianṭuan ning, kan Khrihfabu hruai ning tampi kan thlen tikah ministry tampi kan karh. Kha ministry pawl kha ningani zanlei khi a biapi in high school pawl kha ministry, high school ministry kha ningani zanlei khi an caan kha a biapi bikmi si cang. Zarhpini khi cha school kai ti lo in ningani zanlei khi a bik in cawnpiak ding kha timi system a ram vun rat tikah khan biakinn khi lacim hi ningani khi a long lo taktak. Khan kip ah mi kan um, an cawl cang. Cucu Khrihfabu hmuitinh a si tiah kan ruah. Hi Khrihfabu hmuitinh chungah hin zeitindah kan fale nih Pathian an duh lai i biakinn ah khua an sak khawh lai i biakinn ah an thla tlak lai i biakinn phak duhnak thinlung an nei lai i zeitindah Khrihfabu an tlaihchan lai, zeitindah Pathian sunparnak an langhter lai timi zawn lei ah khan kan focus a si tikah khan zarhpini kha ningani zanlei kha biakinn kha lawng lo taktak in tuah kha timh a si a long bak lo. Cucaah cun wedding ca a hmangmi pawl kha biakinn ṭamhnak kongah ningani ah cim lei cu nan ṭamh chung kho lai lo, biakinn tu cu ṭamh chung ko u tiah a rak timi kha a si. Ningani zanlei ah khan tampi biakinn le cim hi rak zoh te u law nu le pa hna kan fale minung 30, 50, 70 an um peng ko. E cucaah cun kha le wedding kha zeitindah adjust kan tuah lai timi kha ahodah zeitindah kan khan lai timi kha OB nih ceilak te kan ceih. Upa hna ruahnak kan hal hna kan i ceih. Sihmanhsehlaw high school ministry kha kaltak awk a ṭha bak lo. Wedding kha tale a kan hlangmi pawl le kan biakinn kha dawh tein tuah duhmi pawl kha an hmai kan khap ve hna lo. A karlak ah OB pawl cu kan tar ta hak ko. Sihmanhsehlaw a ṭha bik in kan khan ko lai. Aho zong fak lo ding tein ti si saupi kan i ceih hnu ah zei si zong ah mipi nih Khrihfabu nih kan fale a zawn an ruah ko hna lai. Hi kan sining te hi an thei ahcun an theithiam ko lai ti hi kan in zumh hna. Cucaah cun ningani a hlangmi pawl nih ningani zanlei khi ningani khi biakinn chung cu kan hman lo caah ṭam khawh si ko. Gym lei belte khi kan gym khi a lai ah aa cheu. A lai in curtain in aa cheu i curtain in pulpit lei paoh khi high school ministry le youth pawl kha kal lo ding kal lo si lai i aa ṭhennak in pulpit lei paoh khi cabuai zong chiah chung khawh, pulpit zong ṭam chung khawh dih, rianṭuan chung kho ding in siselaw aa ṭhennak in coka lei kam paoh khi high school ministry nih hmang hna seh. Volleyball zong basketball zong tuah ko hna seh. Cun makha lentecelnak a dih in cawnnak lei an lut ko lai. Khakha tuah ko hna selaw pulpit lei kam an rian aa lim hrawng ah khin cun high school ministry hi inn an ṭin ve ko lai. Kha tikah kha ṭen kha kan aa cheunak kha kalaka kha cung kan kaiter lai i a tangmi kha an pe lai. Hi ti kan tuah si ahcun kan fale zong an fak lai lo, innhlangtu zong an fak lai lo i Khrihfabu lungretheihnak zong hi tampi a zor lai tiah kan ruah i saupi kan i ceih hnu ah cu tiang cu kan i ṭhum kho. A zapi tein ṭhumh ding ah khan cun duhmi kan tam ngai ve ko nain kan mino hna zawn ruah kha ruah lo kha ṭha ve bak lo. Cucaah cun cu tiang cu kan i ṭhum khawhmi si i zei si zong ah a hlang duhmi nan um si ahcun atu ning te atu ka chim ning te cun cawlcangh khawh a si lai. Cu tu in cun kan tuah ahhin a tlamtling bik lai. Cu nih a zawh ti lo ahcun zei si zong ah high school ministry hi kan ministry ngan bik si ko caah khan Khrihfabu hmuitinh lei ah khan ding tein a kal ko lai ti kha hika hmun in zaangfah nawl bu in than kan in duhmi hna si. A hnu ah changchang tein rak kai ding ah kan sawm hna. Mino lei in thawngthanhnak caan ṭha kan hmuh ve caah lawmhnak tampi kan nei. Caan a sau ngai ko. Tun hi Mission Sunday zong si. Kan pumh caan a sau ding si sihmanhsehlaw kan thawngthanhnak tete kha a herhmi Khrihfabu mino kan i hruainak tete zong ah khan a herh ngaimi Khrihfabu zong nih theih a herh ngaimi si cah khan thanh lo awk kha ṭhat lo cah khan kan pale sinah caan khi kan van hal ve hna i caan kan van hmuh ve nak si timi te kha van chim ta ka duh i a ran khawh deuhnak chung tu hin kal khawh kan i zuam lai i a pakhatnak ah thawngthanhnak chungah ka van lut ta lai. Tuzan lei hi CBC IYF Chin Baptist Churches Indiana Youth Fellowship kan ti i kum khat ah voihnih khumbai service kan nei. Cucu tuzan lei suimilam paruk ah hika kan biakinn ah hin pumhnak Pathian thangṭhatnak kan nei lai i tuzan caan ah nu le pa a rami vialte zong Pathian thangṭhatnak hmun ah nan kan telpi nak hnga ding ca zongah inntek dirhmun in van sawm kan duh hna. Cun kan mino zong kha choir a remh ding kan si caah khan zanlei suimilam panga ah hika hmun ah hin tuan deuh in a hlan ken in kan phan hna lai timi te zong kha van sawm van nawl kan duhmi hna si. Abik in thong mino kan i ṭhithruainak lei chungah kan van lut lai i tukum ah a thar in Khrihfabu rianṭuannak ah board le ministry tampi kan pale nih van sersiam si. Minung Khrihfabu ah minung Pathian nih thluachuahnak an kan pek, kan karh, kan tam rualrual in rianṭuantu tampi Pathian rian ah Khrihfabu rian ah kan chuah khawh nakhnga ding caah tiah kan pale nih vision tampi an nei i board le ministry tampi tukum zong ah van karhter si, van sersiam si. Kanmah zong nih mino rianṭuannak ah tiah mino upa minung 16 kan um. Maka tangah cun youth ministry hruaitu kan si i mah chung zong ah cun youth ministry chung zong ah sub committee kum dang ah kan tuah bal lomi pahra bak kha kan van ser ve. A ruang cu kanmah mino upa lawng rianṭuantu si loin Khrihfabu caah Bawipa ram caah rianṭuantu tampi kan chuah khawh nakhnga ding caah tiah sub committee kha tampi kan ser i mah te kha zei bantuk dah an rian Khrihfabu caah zeidah an tuah khawh ve lai, cu mino caah zeidah kan tuah khawh ve lai timi te kha van langhternak kha tawi tein kan van nei lai i sub committee kan sermi chung lei khan van kal hna usih law sub committee kha minung pahra kan nei hna salai kha van van ka ṭhial piak law. Mikhi IT and Media Ministry si, Khrihfabu nih a neihmi si, kan bylaw tang zong ah ummi si. Sihmanhsehlaw mino he neih tein rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga ding caah tiah mino nih sub committee ah kan ser i hika hmun ah khin a ṭhihruaitu hna khi Salai Jackson Sang Hlun si, mino upa chungin leader kan thimpiak mi hna si i caan rau lo ah Pathian nih thluachuahnak an kan pek lai i hika khin supervisor, media IT supervisor zong kan nei te lai. Cucu atu bantuk live si zong ah hmanthlaknak atu caan rau lo te ah anmah zong nih calendar an kan chuah piak lai i Khrihfabu event vialte ai tel dih lai ma kha nan kut cungah caan rau lo te ah a rak phan lai. Cucu kan media IT nih rian a ṭuannak si. A dang tampi cu bylaw chung zong khan um ko cang i kan van chim ti lai lo. Next, social event committee kan ti hna i mihi mino kan cawlcanghnak siseh, Khrihfabu cawlcanghnak ah siseh, kapkip in biakinn ṭamh a herhmi hei ti bantuk, timhtuah a herhmi ti bantuk tete ah khan anmah hi kan hmanmi hna si i kanmah mino upa chungin Lucy Bawi Tin Par hi an caah hruaitu kan thimpiakmi hna si. Cuticun cawlcanghnak paohpaoh ah nan herhnak paoh ah mino nih kan herhnak paoh ah kan hmanmi hna a si timi te kha van chim ka duh. Cun College Ministry, College Ministry Committee kan ti hna i Pathian zaangfahnak thawngin tukum chungah hin kan Khrihfabu ah college a kai liomi hi minung 60 leng kan nei hna. 60 leng kan neih hna tikah hihi mino upa zong nih ṭuanvo kan la kho dih hna lo. Sihmanhsehlaw ka hin committee te kan van ser hna i committee nih an pehtlaih hna i cuticun caan caan tete ah hin Bible study te an nei, Zoom tein on, online tein thlacam ṭinak an nei i cuticun pehtlaihnak an nei. Caan rau lo tete zongah anmah an college tete zongah va len kainak tete zong kha kan nei hna lai tiah saduhthahnak tampi kan nei i an kan hruaitu cu anmah hna khen si i cu chung cun kan mino upa chungin Mai Sui Ngun Par khi leader ah kan thimpiak hna i cuticun kan kan cawlcanghnak si timi te kha van langhter ka duh. Support committee mino tangah hin mino cu support lentecelh a huammi kan si caah khin mi biapi ngai in support hi kan mino hna an ṭhanchonak hnga ding caah kan tuah i a phunphun gym ah siseh, a lenglei ah siseh, cun tukum lebang hna cu CCI nih tuahmi lentecelhnak ah Khrihfabu min tein kan i tel lai tiah saduhthahnak kan nei i cu ahcun an kan hruaitu dingah anmah hna khi kan thim i atu khi hmanthlak chung khan an tling lo, minung pasarih pariat pi an si natein a ummi vial lawng kha kan van langhter chung hna i ka khin kan mino upa chungin Salai Van Biak Thawng kha leader kan thim piak hna i cuticun kan cawlcang. A dangdang tete zongah lente celhnak kong ah siseh, anmah sinah thawngpang theihter khawh peng si timi te kha tawinak tein van langhter ka duh. Cun outreach committee timi hi kan neih bal lomi si. Outreach community and outreach kan ti i mi hi zeidah ai tinh ti si cun kan hnulei zongah khan inn leng ah khin thil nan hlut duhmi rak hlu an kan ti i thil tampi kan hlutmi khi si. Mi harsa bawmhnak ding ah siseh, cun a leng ah homeless pawl bawmhnak rawl va peknak ding zong siseh, cun atu hi April na kua ah hin biakinn clean up an kan tuahpi lai i anmah hruainak an ti kha bantuk te kha cawlcanghnak tampi kan nei. Kan Khrihfabu chungah ngandam lo zawtfah in harsatnak a tongmi, amah tein hram aa ten kho lomi hei te bantuk te zuan hnawh awk dah um si ahcun kha bantuk tete zong kha kan hlathlai lai i anmah hruainak in kan cawlcang lai. Rianṭuan ding tampi kan nei timi te kha van chim ka duh i an leader ah khin Salai Peng Uk Thang a si timi te zong kha van langhter chih ka duh. Cun rual u committee kan ti hna i mihi phundang pi zong khe lo, hihi kum 20 le kum 4 cung in kum khi nungak tlangval paoh kan i teltum khawh nak hnga ding caah hika zawn te hi van fianter ta ka duhmi cu kum 20 le kum thum tang hi vai ah a dang tein kan chiah ve ṭhan i small group ah kan ṭhen ṭhan i anmah cung paohpaoh hi rian ruangah siseh a dangdang ruangah mah pawl cu khua a kai ti lomi a va dih cangmi pawl khan si i a caan caan ah biakinn a phan kho tuk huaha lomi pawl pehtlaihnak dingah punghman in choir a cawng kho lomi caah khan cawlcanghnak kan nei ve ko an ningzah lonak hnga ding caah timi kha van pehtlaitu dingah khan anmah kha rian kan fial hna i cuticun picnic hei ti bantuk tete zong thlacam ṭinak pumh ṭinak hei ti bantuk tete zong anmah nih an kan neihpi te lai i kum 20 le kum li cung paohpaoh mino vialte maka khin a tel khawh dih si. Maka khin an leader ah an hruaitu ah kan mino upa chungin Mai Tial Hnem Par rian kan fial mi si i anmah zong hi can rau lo a meeting an tuah lai, an tuah ding kha tampi an van langhter ṭhan te lai. Next. Mi hi music committee kan ti hna i hika hi a biapi ngaimi music atu prank worship team kha si loin ka hin a cunglei siseh ma cun choir lei siseh mah vialte kha kan fonh hna i maka ah khan zeitindah Khrihfabu nih event kan neihmi, program kan neihmi, pumhkhawmnak kan neihmi ringawn kong ah siseh phunkip a ṭhancho khawh nak hnga ding caah kan nau le chung in ringawn tum thiammi hlasak thiam tampi an chuah khawh nak hnga ding caah le khi bantuk in vision tampi a sertu dingah committee kan sermi hna si i sub committee chung khan an leader te zong kan van et chih hna i maka ahcun an hruaitu bik ah Hani Tial Chin Sung kha kan thiah i amah nih kan mino upa chungin amah nih a hruai hna i mi hi hmailei caan zongah anmah he biapi taktak in Khrihfabu kan kan ṭhangphawhnak dingah ṭuanvo ngei ngenpi ngei mi an si timi te zong kha van langhter chih ka duh. Mi hi mah a tang ṭhiamṭhiam ahcun praise and worship le music band kan ti hna i a dang tein group an nei. Mah tu kha cu hla a sa bakmi le ringawn a tum bakmi mah hna group khan si i tu tanah praise and worship an kan sakpiaktu le ringawn a tumtu hna kha si. Maka chungah khan Hani kha amah lila kha praise and worship leader ah khan Hani Tial Chin Sung kha amah lila kha kan van thiah ṭhan i kan neih cia tawnmi khi si ko, kum dang zongah kan tuah tawnmi si i music lei ṭhanchonak dingah, Pathian hla lei ah ṭhanchonak dingah an kan hruaitu, an kan lumsattertu bik an si timi te kha van chim ta ka duh. Mi hi small group committee si i small group tete in leader tete an nei nain hmanthlak ah khin an tel kho lo ria. Mi hi zeidah si si atu tuan deuh ka chimmi kha kum 20 le kum thum tang in high school senior a dih ciami in khawle i kaimi lio vialte atu i Bible study kan tuah tawnmi an kan hruaitu ka si. Small group hi pahra hrawng kan neih hna i mino vialte kan tel tung khawh nak hnga ding caah online in siseh, hika biak hmun ah siseh, makha Pathian bia in siseh, pumhkhawmnak in siseh, dangdang tete ṭhanchonak tampi kan sersiam khawh nak hnga ding caah tiah rian kan fialmi hna si i hika hmun ah khin leader ah Mai Lily Zothang kha kan mino upa chungin hruaitu bik ah kan thiahmi a si. Cun mi hi choir group leader an si i hika hmun ah hin a biapi bik in kan fialmi hna cu kan pale nih fialmi chungin choir an kan hruaitu siseh, pulpit hla-hruai mah vialte hna kha kan van khawmh hna i anmah hi an kan hruaitu si. Zarhteni fachiar hla kan cawn tikah siseh, khual leng kan chuah lai siseh, zeibantuk hla dah kan cawn lai, zeibantuk dah zeitik caan ah dah kan cawn lai timi vialte a tawlrel dihtu, choir lei ah kan ṭhancho khawh nakhnga ding caah, solfa lei ah kan ṭhancho khawh nakhnga ding caah khua a ruat biktu le a tuaktan biktu si. Kan mino upa chungin Simon Peter kha an hruaitu bik ah kan van thiahmi hna si, rian kan khitmi si. Mah vial cu si ko. I cu bantuk cun atu ka chim bantukin Khrihfabu ah rian tampi kan ser, minung tampi rian ṭuantu ah kan sersiam khawh nakhnga ding caah tiah rian tampi kan ser bantukin nu le pa zong nih hika hmun i kan mino hna zong nih hika hmun rian ṭuannak a cawlcanghnak ah kan dihlak kan Biaknak lei ah Pathian thangṭhatnak lei kan ṭhancho khawh nakhnga ding caah kan sersiam mi si i a tlamtling lomi tete zong tampi um rih. Hihi thlaruk kan kal hnu ah review Khrihfabu chungah a herhmi tete um si cun kan chap te lai. Cun ah hihi cu a tlamtling deuh lo kan timi tete um si cun kan sersiam ṭhan te lai tiah thlaruk siman in kan kal i thlacamnak he nan mino hna kan bawm rih ko timi te kha lawmhnak biachim pah in tawite caan kan van lak mi si siselaw lawmhnak tampi kan nei. Kan thawngthanh a tam, kan caan cu a sau pah ko nain ten vuivai hin lo ten thawngthanh ding tampi kan neihmi hi zei ruang ah dah si ti si ahcun rianṭuan ding in nan fialmi hna nih rian biatak te an ṭuan caah khan a si ko i kan Khrihfabu a ṭhannak a ṭhanchonak ca ding khan a si. Mah ca cun vuivai hin lo ten zeidah thawng an kan thanhmi si, zeidah tuah kan herh, zeidah ti kan herh timi tu kha cinken awk a herhmi kha i cinken in tuah a herhmi kha tuah kha i zuam cio hna usih timi kha biahmaiṭhi a chim ka duh. I kan chairman nu zong nih lawmhnak bia a rak chim cang ko nan te khan nu bu lei in kan i lawm tuk. Rianṭuantu nan fialmi hna nih khan kan i lawm tuk tikah khan kanmah pumpak i vun dir ta lo kha kan sia harh tuk hringhran, kan sia rem lo caah caan sau ko na te khan a karlak te ah kan vun i tan ṭhannak si. I a hmasa bik ah ka chim cia bantuk khan nan sinah kan i lawm tuk, kan i lawm tuk te hlei in chim ding dang um lo. A ruang cu Kawl nih an timi cu kutu le ya wan le wa an te, thluachuah zong kan hmu, kan paw zong a khim te. Cu ve bantukin kan nu le nih mate cun fan kawl na ngapi kan keu lai, kan zuar lai kan ti tikah Khrihfabu nih innka kaupi nan kan hon piak i cheukhat cu kanmah le kan ciahmi sang hnar cheu hmanh khi kan kal manh lo, a dih tabakin khin si. Kan i lawmh ning khi kan kaan khin kan chim kho lo, kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nan dawt, Khrihfabu nan dawt, miphun nan dawt timi kha kan hmuh caah ngapi a kan cawtu kan nu le vialte cungah, kan pa le vialte cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I a pahnihnak ah chim ka duh ka chim ka duh rihmi cu zeidah si ti cun nikhat ni hlawh nubu nikhat ni hlawh in tukum zong hi kan peh lai ti kan ti tikah hin kum cheu hmanh kan kal rih lo. Nikum nakin nikum kum khat chung i kan pekmi tluk in khan atu kum cheu ah hin nan rak thawh cang i a thawhtu vialte zong khan nan i thei cio dih ko lai. Makha si tikah hin rianṭuantu vialte hi kan tha tho kho tuk, kan i lawm kho tuk i mah ca cun Khrihfabu Pathian nih thluachuah a kan pek hrimhrim ti kan hmuh i kan i lawm tuk. Mah kha zei ruang dah si ti cun nanmah vialte nan cawlcanghnak ruangah a si. Mah ca cun lunglawmhnak tampi kan nei. A pe rih lomi vialte zong kha a kei ka bau rih, kei ka pe rih lo tiin khan pek awk kha vun kan zuam piak cio u timi zong kha chim ka duh. I a pahnihnak ah cun zeidah si ti si ahcun nubu nih kum khat ah voikhat rawl ul thlacam ṭinak hi kan nei lai kan ti, kan thanh cia bantukin ani le caan cu a rak phan cang. Hmaizarh March ni 19 khi a si cang lai. Mah ca cun zingka nazi 10 in hika biakinn ah hin rawl ul thlacam ṭinak kan nei hna lai timi kha thawng kan in thanh duh hna. Macun a pathumnak ah CBC USA nubu nih ticket zuar dingin khuaiṭan an kan pek i kan sinah a phan cang. Ticket zuar ding 300 kan nei rih. Mah ca khan EC meeting kha kan vun tuah rih lo ca khan zeitin dah kan zuar lai timi kha kan i chim kho rih hna lo. Mah ca khan a leng ah tlawmpal te kan theih pami cu cheukhat bu kha cu an rak zuar cio cang. Makha si tikah khan an rak in zuar hna se cun a kan bu an kan zuar ve ko tiin khan nan hnakar te nan kan tan piak i makha kanmah nih kan rak kan rak in zuarmi hna tu kha cawk khawh rak kan zuam cio te u timi kha nubu lei in thawng kan thanh duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kei cu palhmi remhnak palhmi remhnak kei le kan senior he palh kan hmang tuk i kan ngaithiam ko. Hika thawngthanhnak i a deh pahnihnak te kha mah khan hmaithla April ni 6 in ni 9 kum 2022 khi kan fale timi zawn ah khan March ni 30 in April ni 2 tu a si ti kha rak kan thlen piak u law aa palh thai sual ahcun mah kha hmailei ah kan i palh sual lai caah khan hmaithla ti si loin tu thla March ni 30 in April ni 2 ah kan fale tang nga in tang riat tiang biakinn chungah camp kan chiah hna lai. Minung pakhat ah fangkul cio he form phit piak a si lai timi te kha rak kan remh piak hram u tiah kan nawl duh hna. Tampi kai lawm. Custodian kan sawm lai. Ai nan mai kha zong si lo. Mino mino saza zawpa nih a hlan a bia chimmi cu ni bia toi ko seh timi ka chim lengmang. Tutan cu sau tuk i keimah tu kha keimah keimah ka bia toi ko seh timi kha chim ka duh. Tuzing ah caan nan ka pek caah a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan ka petu pastor le Khrihfa upa upa vialte nan cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Keimah hi kum thong hnih hlei nga khan hika rian han hlei li ka zaw ka zaw ka thi deng tuinak ka chim nak ka bia toi ko se ka ti cang caah ka zaw ma kha khi a bil ka tampi chuak ma kum khat sung ka din ma Khrihfa upa le vei pawl nih ka pastor nih khan a hika rian tuan ko se tiah rian ka tuan ter i atu kum sari kum riat tiang ka tuan cang ka tuan cang i ka lawm tuk ka har lio ka dam lo lio ah nin ka bawmhmi kha tu tiang ka phil kho lo i dam te um ning law ka va tuan ve hnga lo ti kha ka lung ah um na ka dam lo tikah saupi in ka tuan ter i maka inn hi ka inn ka lo bantuk ka ruahmi si i atu zong hi ka din lai ka tinak a ruang te hi chim ka duh ya ka fale kha khi ka fa upa bik a nupi zong rian ka tuan ve cang lai tikah a fale kha zohkhenh piak hna hau lai tiah ka inn ah kha kan i ceih i cun nangmah tu upa bik na si ka kum cu ka chim lai lo ka naute ma cun nang cu din ko an ka ti ma kha keimah ka din lai tiah ca ka chiahnak si cun ka Khrihfa upa le pastor te zong nih an ka pawm piak caah tampi ka lawm cun rian ṭuan ning law pension ei tiang hi ṭuan ning law timi ka duh ko nain caan nih a rerem lo chungkhar ruangah khan tu ka rian hi ka din lai tiah ka timi si ka rian aa phuah timi kha a zohchia ca kha ka din timi kha nan ka pawm piak lai ti zong chim chih ka duh cun hika kan ṭuan tikah hin Jesuh Khrih hmanh hi vawlei cungah a tlawn len lio ah hin thiam a co kho lo cu keimah pakhat i minung thong khat zariat zasarih hna nan tang ah rian ka ṭuan tikah zeidah keimah cu kan tuah piak kho hna lai zei poah kha kan bawm kho hna lo thiam ka cawk kho nai lo timi ka thei ko i atu atu nizan kha Khrihfa upa le pastor staff pawl kha ka chim hna i ka palnak um cu ka ngaithiam u ka ti hna Khrihfa upa nih nang cu ngaithiam na si cang an ka ti ka lawm ngai te staff zong nih na palnak um lo kan ngaithiam ka ti ve ko atu a tangmi cu nubu cun mino CE nan cungah ngaithiam kan hal hna ziah tiah cun kei hi ka aw ṭha lo thla ka sa han ka aw lai peng bia ka chim zong han ka aw ṭha lo ka khuaruahar mi zeitin na si hnga ka pa ma aw a rak chia tuk hnga ka ti lamang ta cun bia ka chim hi ka hawl hi a rak khi a chia ko nak hin ka lungthin thiang ngai te mi nih nan thei lo mah kha ka pal mi um cun ka ngaithiam u mino upa zong si zong mino upa zong si zong ka ngaithiam u timi kha chim ka duh cu lo cun ngaithiam cun kei cu ka lo cang ka si kho lo ta cun ngaithiam hrim a hau ka lungthin a thiang ka khat ka chim suam mi zong tampi lai minung kan si ve tikah a tlamtling mi pakhat kan um tikah mah ka te kha chim ka duh cun meka rian ka ṭuan tikah hin ka kum zong a nau ngai te tu hi ka kum a ṭum cun ka ngau deuh ka daw deuh ti ka hmuh ka pi sang ah nu ṭhio he ve khat cu a ra i biakinn ah kufa tum ti ka au zeidah si ka ti ai na nau te nan der ngai ka ti cu ka lawm tuk em kha inn ka va ti ka nu kha tu zing cu thong ṭha ka thei ka ti zia ti pi sang anu nih na der ngai te pakhat na daw ngai te na kum nau te rua ka ti ti ka ti a ka zoh ka zoh i nang ma zi bia na chim lengmang na paw kha zoh na paw kha zoh ka thin na sam kha zoh ka ti ka thin bak a khenh ning hi ka nu dang ka nu he mehrut na si nang hi ka ti sang anu ka mefim si nang te mehrut si ka ti zan ah ka u phuling a fanu te nih a thori hoi zeidah a chim hoi ti ahcun ka kum a cang cang ke cu maka hin ngakchia rian tuan cang lai cu ka din cang lai ka ti nai na set kum 40 40 rong na seri ka ti ka lawm ning he lapak ti um selo ha ding ka ti lai cun keimah ku uar bikmi le veimi cu tu kum 60 cung simi pawl nih khan kan duh bikmi bia thei kan duh bikmi cu na naute tlangval te na lo rih ti bantuk mu na der ngai timi kan duh ngai mah kha kei zong bia ka duh ngai mi si mah ta cu atu rian ka chuak lai tlawmpal te ka vei deuh mi cu inn leng ah hin zartini ah hin innka ka on piak hnawh tawn hna kan nu le pawl thlacam an ra khin ah na dam maw an ka ti cu tutan cu na der ngai te hi ti ka timi kha an um ti lo ma kha ka ngai cang lai timi kha ruahnak ka ngei ta cun kha bantuk a chimmi hmangmi kha nan cungah lawmnak tampi ka ngei timi ka chim ka duh cun mah biakinn ah hin kan mei he ṭha tawn lo le a rawk tawn a rawk lengmang i ahohmanh an tuah thiam in an um lo keimah le sangsang le vei zong he sang lawng thiam in kan um chanti a luang luang ka doi ve ko ka timi cu Facebook he tlaih ka thiam mei kha kan zoh lengmang tikhan a thi i pakhat tuak kho ti lo sangsang ka chawnh Facebook ko tuah ka ti Facebook ka tuah maka maka zawn phet ka ti sanga zong he anmah an va lio zong khoika poh ka chawnh he an phone in ka tlai piak. Ziah ti mei hi a hmit lio zan khuadei a vang lai ti ka phang cang khan ka ra ṭhan lengmang i mei hmit te hna kha an ka tuah piak anmah pahnih cungah tampi ka lawm. Tlangval an si ka kip ah an vak a vahnak le an umnak poah ka chawnh hna in ka chawnh an ka tuah piak. Mah kha an cungah tampi ka lawm. Cun ka Khrihfabu hi ni ka daw tuk timi hi chim ka duh. Atu tiang hi kan nu nih rian a ṭuan i a saupi na ṭuan kho lo nang cu ka ti. Na thin sau hi ka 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 vei lengmang. Ka thin toi tuk i na thin toi tuk i bia na chim hi ralring aw an ka ti peng. Cun ka pa Paul zong he a ka chim ko. Le kha kha ka cawn lengmang he ka thiam thlu kho ri lo. Ka ti lai cu. Nain ka ka chim duhnak nan theithiam lai. Nan cung lawmnak tampi ka ngei. Kum siri kum riat chung ka ṭuan tikah nuam tein ka ṭuanter. Ka har lio ah ka dam lo in ka bawmtu Khrihfa nan si. Ka Khrihfabu a ka dawmi ka nu ka pa caan ah kan ruahmi hna Khrihfabu nan cungah nan lung kan chiat hna um sual cu ngaithiam u. Ei pakhat te veimi cu pakhat te tal ka ve ahcun mah cu kha rak ka sin ken piak u law ka pal khomi minung kan si a pal kho minung kan si lo ta cun tuzing ah hin bihar an ka pekmi tampi ka lawm lawmnak bia masa chim ka duh bantuk ka chim ngaithiam nong kan hal hna cun a ka dawmi Khrihfabu nan zapi cungah ngakchia upa tiang Pathian nih thluachuah an pe ko na seh tin kha dongnak chim ka duh ka lawm ngai. Sile kan zapi dir hna usilaw number 470 in som hna lai. Ram hlapi ah Pathian bia lomi tampi thlarau rel cawk lo kha an tlau an lai. Amen. min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawm Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuzing can zong hi bantuk in can ṭha can duhnung a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian min thangṭha um ko seh. Ni lawm taktak ni hin can dam lawm tein Mission Sunday caan kan hman khawh hna kan hman khawh caah kan i lawm tuk timi kha a van lang ter ta kan duh. I mission kong chim ti tikah hin tam tuk cu chim awk kan nei lai lo i Pathian bia tete zong kha kan van telh chih lai i mission kong chim mission timi hi kanmah lai lei ah cun kan ruah tikah khi rammui lei khi kan mitthlam in a cuang colh. Sihmanhsehlaw atu ahcun fim chan a si cang caah khan rammui lei tuk si ti loin kanmah he rammui lei he kap hnih in a kan thinlung ah a cuan ding a si a um ding a si timi te kha a um cang lai timi te zong kha ruahnak kan nei i keimah leikap in ka tonmi thil te pakhat te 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 khang phun in vun chim ta ka duh. Voikhat cu kan khua hika ah hin thong hi kum hleikua thong hi hleikua hrawng a si ruak ti. Cuka cun kan fale tang kum 13 in kum 8 hrawng kha ka auh hna i cawnpiaknak te kha ka nei hna. I sualnak kong ka van cawnpiak hna i nikhat nihnih nithum peng hi ka cawnpiak hna i kum khat voi khat lengmang ka tuahpi hna i cuka cun voi khat cu kan no kan kan fapa te kum 12 hrawng a si lai. Cu pa te cu ka van cawnpiak hna i sualnak ka van kong ka van chim ah khan a mitthli hi sur a van tla. A mitthli ka van tla i zeitindah khamh ka si kho lai tiah a van keimah sinah khan a van i phuan ko. Ka zoh tikah hin kan hak ruh kha ka ṭem ka ṭap amah zong cu ṭap voikhat lawng ma si se hlah a voi hnih nak cu ṭhiam cun a mitthli ka sur a van tla thuama aw tiin ka nunnak ah khin bia tampi a chim. Cuahcun cu hnu a thaizing ah cun a ti lai ka con chi i Pathian nih a thinlung rian a ṭuan i cu hnu cun a thinlung ah hnangamnak kha a lawmhnak kha a van nei i ka lawm taktak. I chim duhmi cu mission timi hi phundang an chim ahcun kan nunnak ah rammui um ve bantuk khan atu ahcun rammui tu kha si ti loin nunnak a muimi tu kha biapi deuh in kan ruat dingmi kha a biapi ngaingai timi te kha van langhter ta kan duh i atu mission kan Khrihfabu sin ah kan Khrihfabu nih mission leikap in lunglawmnak tampi kan ngeimi cu atu kan fale cawnpiaknak te ah khan sualnak kong te hna khamnak kong te hna a van cawlcang cuahmah ah khan lunglawmnak hi an i lawm taktak. Kan Sunday school sia siamah te siseh kan director pa siseh an cawnpiakmi te kha biatak te kan zoh ahcun mission rian bak a si timi zong kha ka lei hin kan van hmuh i kan Sunday school sia sia te cung zong ah kan i lawm tuk timi te kha van langhter ṭhan kan duh. Cun kan Khrihfabu nih hin mission hi biatak tein a cawlcangpi timi hi zong kan hmuh. Kan hnu nai ah family nai a kan tuahpi thaizing kip tu ah mino leikap in camp an tuah lai kan fale nih camp an tuah ṭhan rih lai tiin kan Khrihfabu ah a cawlcangmi ah hin mission leikap in biatak tein kan cawlcang ko timi kan hmuh tik zong ah hin lunglawmnak mission department lei in lunglawmnak chim cawk lo kan nei ti zong kha van langhter ṭhan kan duh. I voikhat cu kan ni kum kum hmasa hrawng a si rua kan family family kanmah chungkhar uno tafarual kha ramlak kan kal i a riak in kan kal. A riak in kan kal i thlam te kha kan i phor i cuacun kan ramlak ah kan kan riak. Cu zan cu van chiat ceng nge ah ruahpi a sur. Ruahpi sur tuk i thlam kan i ken i thlam chung lawng kan um. Nazi pakhat zan pakhat hrawng ah a si rua tiah ka ruat. A mui cang kan si ko. Kha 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 khan sachia khi an ra cam an tam ning hi khuaruahhar kan si. Thil kan i kenmi barbecue te na ei ding pur. phunphun changreu te hna khi an ei dih an lak dih zein ti lai a tam taktak khi si. I cucu cu cu cun zan khat cu kan riak i thaizing ah cu kan lawi kan kan tlung ṭhan. Cucu cu cu hnu zarh khat khat thlan hi hrawng ah ka nunnak ah ka mang phun in ka hmuhmi um. Cu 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 zeitin dah si tiah cun cu ah cun ka mang ah ah ka mang ah cun kha bantuk sachia kha ka nunnak khi a van ra ciam ah keimah kha an ka kulh. An ka kulh i zeitindah ti ti ahcun kam bia a chimmi cu kha na hmu maw? Kan hnulei i nan riahnak i sachia nih an kulhmi hna i an an zuanhnawhmi hna kha nan nunnak ah Pathian vel le Pathian huham um rih caah khan nanmah kha zeitin hmanh an ti kho hna lo an ka ti. Ka nunnak ah van rami cu kha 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 a ngai ti ahcun thlarau ṭhawnnak in a um caah khan khan nih khan zeihmanh an ti kho hna lo caah a si. Asinain atu ah hin ṭha tein na theih dingmi cu na nunnak ah Pathian ṭhawnnak huham khi a um lo sual ahcun kha bantuk kha sachia nih zei nan thil nan ei ding vialte an lakmi bantuk na taksa hi khatlei in a daw lai khatlei in a daw lai khatlei in a daw lai i kha bantuk kha tu lai atu kan nunnak hi kha bantuk he khan aa lo ee timi kha ka nunnak ah bia a ra i ka van i ṭhang i aw kan hnulei kan kalmi kha hi pei cawnpiaknak a si hi tiah ka nunnak ah van um ngai. Chim duhmi zei dah si tiah cun nihin hi kan dam ko kan him ko kan ti ko nain kan nunnak ah thlarau thianghlim nunnak ah kham kan co rih lo ahcun kha lio i chia nih a dummi bantuk hi kan taksa nunnak hi kan taksa tu ah hin cun thlarau thianghlim a kan umpi rih caah khan zeihmanh kan theih kho rih lo. Kan lak ah thlarau thianghlim a cawlcang caah a cawlcang caah khan asinain a ngaingai tian thlarau thianghlim hi lak si te selaw kan lak ah khin Pathian ṭhawnnak um hlah selaw nihin hi zeidah kan lawh te hnga timi kha a kan nunnak ah van um ngaingai i cucaah cun dawtmi hna mission rian timi hi in ti lai kanmah pumpak hrimhrim kha kan i veng kha hau ngaingai i khattelei kap in kan chim rih ahcun mission timi hi nu le pa hna kan tak kan cabawi cung te i kan ṭhutdan cung te i Bible kan relmi zong kha mission rian a si ko. Na fanu na fapa nih a kan hmuh a kan zoh tikah aw ka pa Bible a rel i ka nu Bible a rel i ka nu thla a cam i ka nu ka pa thla a cam timi an kan hmuhmi ah khan an nunnak te ah bia a chim ve ko. Nangmah le keimah nih kan chim khawh lo hmur le ka in kan chim lo zong ah khan an nunnak te ah bia a chim ko timi kha mission lei kap in nunnak te kha van ruahnak te kha van nei hna usil timi te kha ka van duh. Cun atu mission hi kan nih mission hi ram chung ramleng he kan si caah khin kan si tikah cu chungah cun New Life hi khin chap kan si rih i atu tiang ah New Life zong hi biatak tein nu le pa hna nan cawlcang i atu kan nih lawm ngaingai pekchannak in siseh phaisa kup peknak in siseh atu hi biatak tein nan cawlcangmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak timi zong kha van chim ṭhan kan duh i mission i atu na kan pastor pa nih a chim bantuk khan atu hi a voikhatnak a si lai i November thla khi voi hnihnak a si te lai i November thla khin cun zei avan zeitin dah kan van kal te lai timtuahnak kan neimi rawl ul thlacamnak tein nikum kha zan hnih riak in thlacamnak siapa sui hmang in kan nei kho hna i tukum hi cu ve bantuk cu timtuahnak kan nei ko. Cu ni zong ah cun dam tein kan phan khawh nakhnga caah Pathian sinah thlacamnak te van nei cio te usih ti zong kha van nawl ṭhan le van chim ṭhan zong kan duh i mission lei in nikum thong hnih le kum 21 ah khan kan i lawm ngaimi pakhat ummi cu Christmas lai i thawngthannak kan van tuahmi te ah khan minung 16 dong 16 nih Christmas caah kha mission caah khan an rak pek i a phaisa in a chuakmi ting 40 leng a chuak timi kha van theihter ṭhan kan duh hna i kha ting 40 leng nih khan thlarau tlo kha Christmas lai ah khan biatak tein an cawlcang ve i kan ram lei ah khan an cawlcang ve i kha an cawlcanghnak ah khan thlarau thianghlim biatak tein a phuang i thlarau tlaumi hna tampi zong kha an tlei hna timi zong kha kan van hmuh hna i mipi lakah khan kan thanh khawh lo a ruang cu anmah lei kha phone line le report peknak te kha a ṭha tuk lo caah khan mipi lei kha a cawlcang ning te zong kha theihter rak kan kuat te u ti kha kan duh ko nain zeihmanh report a kan pe kho lo caah khan a cazin le a ca tu khan kan i chawnhbiak hna i khalio ah khan kan tlam a tling ngaingai. Khrihfabu nan pek siannak vialte a tlam a tling ngaingai, kan i lunghmui ngaingai timi zong kha van langhter ṭhan kan duh i Khrihfabu ah mission a cawlcang lengmang mi hmuh tikah hin aho cio paoh nan i lawm cio lai, kan i lawm cio. Cucaah cun tuzing zong ah hin kan kut sam rih ko usih law hi hnu nikhat hnu nikhat in kan kut sam zungzal ko usih timi te kha mission lei kap in toifiannak in van chim ta kan lunglawmnak tampi kan nei. Ram. chim thiam hlah hmanh si kan chawva petal in thlarau ca ṭuan usih. Kan dir hna lai. Baibal Thiang kan rel ṭi hna lai. Tuchun kan rel dingmi Baibal Thiang cu a tlangpi siasal i ralring u. Kan hnu ah kuakhatnak kuarin pahra pakhat in 24 tiang kan hmuh ahcun kan rel hna lai. U le kan nau hna, sawh nih tuni hna a tlungmi thil kha philh hlah u kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu thlarau a si. Asinain a tam deuhmi cu kha an lawmhter lo i an ruak cu thetse ram hmunkip ah khan aa ṭhek dih. Hi hna vialte hi kan i zohchunh awk caah an si. Thil ṭhalo an rak duh bantukin duh ve lo awkah ralrin a kan petu le an lak i a cheu nih siasal an rak biak bangin biak ve lo awkah ralrin a kan petu ding an si. Cathiang nih a ti bantukin din awkah an ṭhu i lam awkah an tho. An lak i a cheu nih an rak tuah bang khan nu le pa sualnak kan tuah awk a si lo. Cu ruangah cun nikhat ah 23,000 an rak thi. A cheu nih Bawipa an rak hneksak bantuk khan kan hneksak awk a si lo. Cuti an tuah caah khan rul nih a cuk hna. A cheu an rak phunzai bantuk khan nan phunzai awk a si lo. Cuti an tuah caah cun thihnak vancungmi nih a rak thah hna. Hi vialte an cung i a tlungmi hi midang nih i zohchunh awk caah a si i kan i ralrinnak ding caah ṭial an si. Zeicahtiah kannih kan caan hi donghnak a phan lengmangnak caan a si. A dik kho ko tiah aa ruahmi cu a tluk sual nakhnga lo i ralring seh. I a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu ter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an pek hna lai. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, siasal kha bia hna hlah u. Ruahnak a ngeimi sin biachim bantukin nan sinah ka chim. Ka chimmi cu nanmah nih ṭha tein ruat ko u. Khuachia i Pathian kan lawmhter tikah hi hrai kan din tikah hin Khrih thi kha kan i hrawm a si lo maw? Cun changreu kan ei ṭimi hi changreu kan ei tikah hin Khrih pum kha maw? Changreu kan i phawtmi hi hlumkhat a si bantukin zei in pumkhat kan si. Zeicahtiah kan dihlak in hi cu changreu hlumkhat cu kan i hrawm. Hebru mi kha ruat hna hmanh u. sa a eimi paoh cu Pathian biakṭheng an i tel ve. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Siasal a si ah, pekchanhmi rawl a si ah, zei an si tinak a si maw? Si hlah, ka chim duhmi cu hihi a si. Lawkihmi nih an biakṭheng cungah an i bawlnak sa cu khuachia dodanghnak sa an si i Pathian pekchanhmi sa duh hna lo. Bawipa hrai le khuachia hrai cu nan i dingṭep kho hna lo. Bawipa cabuai le khuachia cabuai zong nan ṭep kho hna lai lo. Bawipa seh ti maw kan duh? Amah nakin kan ṭhawng deuh tiah maw kan i ruah? Zeipaoh kan tuah khawh ko, an ti. A si, an tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw zeipaoh hi an ṭha dih lo. Zeipaoh kan tuah khawh ko, asinain zeipaoh hi kan caah a ṭhahnem dih lo. Ahohmanh nih kanmah ca ṭha ding lawng kan zoh awk a si lo. Midang ca ṭha ding tu kha kan zoh awk deuh a si. Cathiang Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Jesuh nih zultu sin ropui bia a chim ta. Vawlei khuaza kip ah kal u. Miphun vialte ka zultu ah va ser hna u. Tiin fialmi kan si, mission rian hi ṭuan ding kan si. Mission rian hi ṭuan ding in fialmi kan si. Zumtu nang le kei kan ṭuan lo cun hodah ṭuan lai Bawipa fialmi a si. A kan khamtu rian sung a si. Dawtnak in thlarau zawn ruahtu nu le pa hna. Chawva le thlacamnak in ramui rian ca tiin na pekmi chawva hi a lak si hrim lai lo. Missionary thla an campiak. Mission rian hi ṭuan ding in fialmi kan si. Zumtu nang le kei kan ṭuan lo cun hodah ṭuan lai Bawipa fialmi a si. Johnson bawi nu le bawipa. Ram nuam ram ṭha phun le hma in chuk le cho sang kainak hmun le rethei tuar in rak pan hna e Lairam khamnak thawngṭha rak chim hna e. Mission rian hi ṭuan ding in fialmi kan si. Zumtu nang le kei kan ṭuan lo cun hodah ṭuan lai Bawipa fialmi a si. A kan khamtu rian sung a si. Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Kan zapi te dir hna usih law ka ngeih vialte ti kha kan sa hna lai. Ka ngeih vialte Tlawmpal te kun rel ta lai. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawmh hna law an in bawmh ve lai. Cun ka hin a tlek kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. Dawtnak he khatmi ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, dawt awk tlak lomi zong na kan dawt i ka Pa zaangfah awk tlak lomi zong na kan zaangfah i ZBC Khrihfabu zong ka Pa nangmah nih na dirkamh i nihin ni tiang lam na kan hruai caah ka Pa na cungah kan i lawm. Ka Pa hi ka ra khomi vialte zong ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i ṭuan kawl khawhnak na kan pek i pumsa damnak na kan pek ka Pa na cungah kan i lawm. Ka Pa kan hmuhmi chungin cheuhra cheukhat siseh, ka Pa kut put thawhlawm siseh, ka Pa neu lai ca siseh, mission caan rak putmi vialte zong ka Pa pumpak pakhat cio an ṭuan hawlnak ah ka Pa nangmah nih thluachuah law kutke tampi ah ka Pa nangmah nih caanter ko. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa kan umnak ah ka Pa nangmah nih thluachuah law cuticun ka Pa zusal tangmi zong nih ka Pa luatnak an hmu i thlarau tlaumi zong tampi tleih khotu chawle va nangmah nih kan kan canter hram ko. Kan nunnak kan can hi chawva vialte na kut chung chanh ṭhan buin thihnak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min lunglawm tein thla ka cam Pathian. Amen. Maw hawikom dawt kha zeidah na panh lai? Zei ruangah dah thihnak lei cu na panh? Na khamtu Bawi Khrih nih zungzal nunnak cu an pek cang. Na zul ve lai lo maw? Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin. rami hohmanh ka ṭhawl bal lo. Hohmanh ka aw thei i innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Nan sualnak cu sen duk bang sen hmanhseh, hawhra bang keimah nih ka rangter lai. Kan sualnak cu khuadawm chum bantukin um hmanhsehlaw ka ṭawl dih cang a ti. Ra kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo. Hohmanh ka aw thei i innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Ka khamtu bawi rian cu ka ṭuan cang lai. Zaangfahnak caan sung bik a liam sual lai. Muihnak chungah tlau cang mi kei caah luatnak a si. Thisen sung bik thletmi. Ra kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo. Hohmanh ka aw thei i innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Ra kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo. Hohmanh ka aw thei i innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Bawipa nih sunpar ko seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Hallelujah liangngan sungpatnak he a khatmi ka biami ka Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Liangngan sungpatnak vialte nangmah ta si zungzal ko seh. Daw aw tlak lo na kan dawk i zaangfah aw tlak lo na kan zaangfah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan ding kan ṭhat ruat zong ah si lo Bawipa na kan dawt tuk caah a si. Hallelujah ka pa kan i lawm tuk hringhran e Bawipa na fale nih Bawipa. Tu caan ah Bawipa na fale nih na sinah bawm ha i thla kan cam. Bawipa kan Khrihfabu chung zongah pumsa dam lo ruangah Bawipa nangmah thangṭhat kho lomi tampi an um lai. Nangmah nih kan zaangfah hna le Bawipa. Hi a dam lomi vialte hna hi Bawipa nangmah nih damnak pe hna law zaangfah hram ko hna tiah na sinah bawm ha i thla kan cam. Nangmah lawnglawng hi na fale nih Bawipa bochan awk kan ngeihmi na si. Nangmah lawnglawng hi Bawipa thangṭhat awk kan ngeihmi na si. Nangmah lawnglawng hi Bawipa lawmh awk kan ngeihmi na si. Atu caan ah Bawipa kan Khrihfabu chungah pumsa dam lo ruangah na sinah thla kan camnak vialte atu caan ah Bawipa nangmah nih damnak na zaangfah hram hna lai tiah kan zum caah kan hna ngam Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Ka pa cu lawng cu si lo tu caan ah Bawipa na sinah bawm ha i thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah Bawipa thluachuah rel cawk lo na kan pek, thluachuah phunphun na kan pek. Cu thluachuah na kan pemi chung i fanu fapa rosung tampi na kan pe. Hi kan fanu kan fapa hna hi Bawipa nihin ni tiang thluachuah tampi he lam na hruai hna in na phanter hna. Hi fanu fapa vialte hi Bawipa an umnak kip ah Bawipa nangmah nih hruai zungzal hna law an thu an dirnak hmun paoh ah nangmah muisang a ken zungzalmi nangmah an lawmhter zungzalmi fanu fapa an si khawhnak dingah an lungthin chung zongah Bawipa nangmah nih kan cawnpiak zungzal hram ko hna. Hi fanu fapa rosung vialte nih hi Bawipa innchungkhar ah nu le pa lung a lawmhter i an thu an dirnak Bawipa hawi le kom caah zohchunh awk a tlakmi an sianginn kainak zongah Bawipa nangmah hmuisang a ken zungzalmi an sayama le an sayate lum a lawmte i mithmai ṭha a pek zungzal tu na Bawipa nangmah si zungzal ko. An lungthin chungah Bawipa nangmah nih kan cawnpiak zungzal ko hna tiah na sinah bawm ha i thla kan cam. Tuchan ah Bawipa na fale nih hika hmun kan ra tikah Bawipa kan sining aa dang cio. Lungrethei bu in nangmah sinah ralmi zong kan um ko lai. Tlamtling lo na tampi hika hmun ah Bawipa kan ra cio. Kan sining tein Bawipa nangmah nih kan cohlang law lawmnak tling kan hmuh khawhnak ding caah Bawipa nangmah nih pakhat cio lungthin chungah Thiang Thlarau kan bawm hram ko. Culawng silo Bawipa tu caan ah na fale nih na hla thiang kan sami kan sa dingmi vialte siseh na fapa hmang i Bawipa na bia a nungmi kan theihmi vialte nih kan lungthin chungah lawmhnak taktak a kan pemi na bia na hla a si khawhnak dingah nangmah nih Bawipa thluachuahnak kan pe piak hram ko. Kan tuahsermi vialte hi nangmah sungparnak caah si zungzal ko seh tiah Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi ka Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Kan au lo nak zong a sau pah cang le kan van au hna lai. Mino pawl nan thiam taktak si. Congthawl in nan thiam ngam sam. Khuaruah bak nan thiam. Bawipa nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Ah, nihin hi thawngthanh zong a tam ngaingai. Kan caan hi a kal thluahmah. Cun caan hi ka mit hi ṭha hua lo nazi ka hmu lo le ka tlai deuh sual ahcun rak ka theithiam te law saupi an he ti zong khan rak ka ruah piak te ko ti kha a chim ka duh. Le pakhatnak bik ah lawmhnak chim ka duh. Kei hi nan ka theih. Hika hmun ah ka rak dir khawhmi hi Khrihfabu hna nanmah thawng a si. Nan ka dawt ve caah hika hmun ah dir kho dingin caan ṭha nan ka pek. Cun hika dir kho dingin caan ṭha ka pemi ka Pathian zong a min ka thangṭhat. Culawng si loin nihin thawngṭha chim ding hi a a si kho lo. Pastor pei kan ngeih ko cu, kan pastor chim ko tiah ka ti. A kei hi thawngṭha ka chim lengmang ko. Cun tu thla chung zong ah caan ka nei ko i nangmah nih chim ko tiah a ka ti. Ka lawm ngai natein ka ning zong a zak pah. Cun a voikhatnak thawngthanh zong kha kan secretary pa nih a voikhatnak bak na si caah thenh ko a sa lo eh tuan deuh ah nan hnu te kan zul rih hna la kei hi bantuk an ka tuan bal lo Khrihfa upa chungah kan um i hruaitu mission nan rianṭuan zong kan theih lo caah nangmah thenh ko ka ti i a pakhatnak a voikhatnak na si caah thenh ko ah ka ti i ka lawm. Caan a ka hoihtu, caan a ka petu ka rianṭuanṭi hawi nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha chim ka duh. Bawipa hi ṭha. Bawipa hi ṭha. Dawdawk tlak lo in kan dawmi Bawipa a si. Keimah ka ṭai lo. Ka lawm ka mitthli tla. Tampi thla ka cam ve i ka ngaih a chia. Bawipa ziah keimah na ca hin san ka tlaih ṭung lo. Hi ka Khrihfabu hna kan miphun sinah na thawngṭha chim ding zong ka ṭan ṭung lo eh tiah tampi thla ka cam i sihmanhsehlaw Bawipa nih thlua ka chuah ve caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa bia cu kan zahpi lai lo, kan chim lai caan pha ahcun kan chim lai. Caan tawite kan neih chungah Bawipa bia chim hi duh ko hna usih. Kan tlin lo, kan sining nih a phan lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zahpi loin chim ko hna usih ti hi chim ka duh. Mission Sunday a si caah Mission Sunday ti kan van theih cangka te hin lung ah a chuakmi cu pek si. Pek. Cun nihin ah tam nawnpi chim ka duh nain ka chim kho lai lo. Ka lungthin ah chim ka duhmi tampi. Ka thin a phang pah, ka tha a thar pah. Sihmanhsehlaw Bible caha kaih nawn lopi zong ka chim zong ah khan rak ka ruat piak thiam law ka van chim thluahmah te ko lai. Bible ca zong hi pakhat pahnih ah ka rak rel lai i nihin Bible ca ka rel ding cu kan chairman nih a rel ciami Matthai a ngan 28 a hme 19 kha a si lai. Khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Cun ka hin kan tlangtar a simi Filipi a ngan pali a hme 13 ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti si lai. Cun Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pakua le pahra kha ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun siangpahrang tlangbawi miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlanlio ahcun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ahcun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hngalh cang. Cathiang thluachuah ciami a thar in Pathian nih thlua rak kan chuahpiak ko seh. Hi Baibal ca hi ka rel ko nain ka chimmi kha a dang lei ah khan a kal ko lai. Cucaah ka chim duhmi cu mission kan van ti cangka te hin kan mitthlam ah a cuang cawlmi cu pek kha si. Cucu zei ruang ah dah a cuan ti ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah sual sal in kan luat khawh nakhnga ding ca le a vanram Pathian sinah kan phak khawh ve nakhnga ding caah Pathian nih a Fapa ngeihchun te khan kan pek. Kanmah vialte caah hin Pathian nih a Fapa Jesuh kha mission ah a rak thlah. Cucu mission ti van kan theih bak ah hin a cuang cawlmi si nan si cio la tiah ka ruah. Cun philh khawh a si lomi cu Carson siangbawinu le siangbawipa si. Cucu Laimi nih hin Khrihfa kum zakhat kan tling ve cang i Khrihfa kan a thawhnak hi a thei lomi kan um sual hnga maw ti hi ka ruat tawn. Thongkhat zakua sawmriat thongkhat thongkhat zakua thongkhat zariat sawmkua kumkua matthla na hlei nga ah Hakha an rak lut. Ka ka cu nan theih cio lai tiah ka ruah. Cucaah cun kan i theih ding hi mission ti kan van hman cangka tein Jesuh Khrih le siangbawinu le siangbawipa hi kan philh awk an ṭha hrimhrim lo. Cucu kan philh hna lo ahcun mission rian kan i fiang bak la. Cucu kan philh hna lo ahcun kan caah a nunnak a pemi an si caah mission rian hi pek a si timi kha kan i fiang la. Cucaah cun Laimi cu Khrih cu vawleicung mi vialte caah pek a rak si. Laimi kannih caah cun siangbawinu le siangbawipa hi pek vemi kan si. Cucaah cun siang mission kan theih paohpaoh ah hin pakhatnak ah mah hna hi philh hna hlah usih ti zong kha cah kan duh hna. Cun cathiang lei ah kan van lut thluahmah lai i nihin ah chimh ka duh ngaimi cu Laimi tampi hi kan i philh a tuan ko ti si. Kan i philh a tuan amah lamah aa philhmi nih zeihmanh an tuah kho bal lo. Cucaah cun zeidah ka si timi hi kan na theih hrimhrim a hau. Cucu a fawi tuk in van hmuh khawhmi cu kan hnu zer ah khan Enoch pa te nih hika hmun ah khan Bible ca zong kan chim. Deuteronomy a ngan paruk chung kha si. Deuteronomy a ngan paruk chung hi Moses nih Mos ram ah a rak chimhmi hna si. Kanaan ram an rak luh lai te i an i din i Moses nih a chimmi Israel mi hna Judah miphun a rak chimhmi hna bia si. Paruk pali ah khan cun zeitindah ti ti cun bawi panga ah Bawipa na Pathian cu na lungchung dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai ti kha si. Pakua na ah khan ka van rel lai le rak zoh law hleikhat na ah khan nanmah nih nan rawnmi a si lomi thil ṭhaṭha in a khatmi inn le nanmah nih nan huahmi a si lomi tikhol hna le nanmah cinmi a si lomi mitsur dum hna le olive thing hna chungah an luhpi i nan ei i nan khim tikah khi tikah Izipt ram sercannak in an a simi chung khan an chuahtu hna bawi kha nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. Bawipa na Pathian cu na ṭih lai, na biak lai i a min lawngin chiat naa serh lai. Hihi hi a rak chimhmi hna si. Hihi tuanbia kan zoh tikah hin Laimi hi hika zawn ah hin Khrih Israel mi hna le Judah mi hna hin kan i khat ko rua ti hi zoh khawh a si. Kawlram chungin sal ralkap chung samsaupi kan tang i pawta kan rak phol i reruk chung hna kan rak thup i cuticun kan ram a hal tuk ruangah Malaysia ram ah kan rak hong i Malaysia ram ah Laimi tampi kan nunnak a liam. Pathian thei loin zu le sa in a thimi kan tampi. Tilawng hna in voikhat thi ah 40 nga hna kan thi. Kan har taktak. Israel mi hna ramcar chung an rak um lio ah hin kanmah bantuk in an rak tual temi hi a fiang ko. Hi ca kan hmuh tikah hin nihin ni ah ka dawtmi hna ka han kan nau le le ku le le ka pa le ka far le vialte hna hi ca hi kan rel tikah hin nangmah le keimah ca a si ve ko lo maw ti hi ka hman chim ka duh. Lairam kan si lio ah Lairam kan um lio ah kai hoi hna cu ka chim lengmang. Tangriat ka kai lio ah cawng sing pakhat te ka nei. Thlennak ka nei ti lo i ka farnu hni pakhat ka hlan. Mah tete cun ka rak um. Asinain cun aw Bawipa dawtnak thawng ah in nihin ni ahcun ka thilri hi thilri hi duh ding le ka duh zat paoh kaa chok khawh Bawipa min thangṭhat si ko seh. I tuak ve hmanh. I tuak ve hmanh. Lai lei na si ding kha tuak hmanh. Zapi cu congnok angkaleng cawknak ding han naa zuar piak kan hau. Caw zuar piak kan hau. Nihin mu kan dirhmun nih i zoh tuah usih. Bawipa a philh kho ding kan si lo. Cu ruangah cun Moses nih Moses Pathian thimmi pa nih Israel mi hna ramcar chung Kanaan ram an luh lai ah hi bia hi a chimh hna. Nanmah nih nan sak lomi, nan cin lomi cawhnuk le khuai le ti a luannak nan luh tikah maw nanmah tein kan tuahmi ti a ruat lai chiu a ti hna. Cu ve bantuk in kannih zong hi nihin ni in na lo le na motor kha zoh hmanh law keimah tuah khawhmi tiah naa ruah sual ahcun Bawipa na ngenh lai. Keimah hi kong hi tlawmpal te chim ka duh. 96 ah Malay ka phan kum 15 le a cheu lawng ka si rian ṭuan ka ngah lo. Tucun kum i 2002 ah 4 ah ka tlung i kan nu kan um. Malaysia ram ah kum cu ku Kiki pa nih New Life Ministry ah a van chim le hihi pa hi zo nu hi matia te hi a lungthin ma tia pi si ti. A hmaan mi si kan um ṭi ku Kiki pa te. Zu ne 20 ne 30 ah ne 20 le ne 9 zu ding mi ka si. Sitama he ihnak kan cu voi hnih ka tei hna. Tacun ka rak ṭhu. Bus station ah ka tho kho lo i voi hnih voi thum Siripe taling ah kum i ka ṭin la cang ka ti budu ah bus station ah ka ṭhu le kei a thaizing ah in ka thawh. Cutluk cun a sualmi pa, cutluk cun Pathian a rak thei ti lomi amah aa philmi pa kha atu ahcun Bawipa nih hika hmun ah ka dirter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu si khawhnak ding ah cun Khrih panh a hau. Mah tein lungkhiahnak a hau. Cucu nan khiah ve nak ding ca hin hika hmun in sawm kan duh hna. Minung tampi Pathian kan thei kan ti ko nain kanmah duhning in a theimi Pathian kan tam. Kanmah ruahnak an Pathian kan theih. Pathian hi mah ruahnak an rak theih khawh a si lo. Cu ka dang lei pi ah va si lo. Cucaah cun hihi Moses nih Israel mi hna a rak chimhmi hna si. Cun Isaiah chung kha kan van zoh ṭhan ta lai. Isaiah a ngan pakhat chung te kha Isaiah hi BC 700 hrawng i a rak ummi profet ngan Jerusalem hrawng a rak ummi kha si. Mah hmang cun an rak ṭialmi hna si. Isaiah zong nih hin Israel mi hna ṭhiamṭhiam sinah Judah mi hna ṭhiamṭhiam sinah a chimmi si. Profet ngan a si. Hihi profet ngan nih a chimmi hi zeitindah a si ti cun pakhatnak kha van zoh law Bawipa nih a ka thawh i ti van le vawlei hna Bawipa nih a ka chimmi hi ngai tuah u. Ka cawm cia le ka kan cia ka fale nih hin an ka doh. Caw nih a ngeitu kha a hngalh i la nih a bawipa nih rawl a peknak kuang kha a hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun cu hmanh cu an hngal lo, a hngalh in an hngalthiam hrimhrim lo a ti. Hi chan lio ah hin Israel mi hna nih hin Bawipa an rak philh ti hi a fiang ko. Cu ve bantuk in nihin ni ah Laimi tampi nih Bawipa kan philh hi a fiang ngaingai cang. Kan pumpak cio nih i check usih law Bawipa nakin nihin ni ah telephone, Facebook, media, vawlei lei ah kan kal deuh cang hi a fiang ngaingai. Kan fanu kan fapa tampi an rawk. Gangster timi minung tampi kan theih hna. An hmanthlak zong tampi ka nei. Kan tam ngaingai. Mah hna ka zoh i thla ka cam ah ka mitthli tla tawn. Ka fanu ka fapa ka zoh hna hna i thla ka cam ah ka mitthli tla tawn. Ka pa mah hna hi nangmah nih na kan ven piak hna lo cun kan ven khawh ti ṭung hna lo. Nu le pa tampi pei kan tlau cang hi. Nangmah pei kan hngalh ti lo hi. Vutcam lak lai ram in nan kan rak hruai i Malay ram in kan a phil cuahmah lio zong ah nan kan hruai i zuat ram nan kan phak tar ah pei kan a philh cang hi ka pa. Ka ngaihchia tuk. Ka fale nih hin mati hin man rak um ve te lai timi ka tuan ka celh lo. Cucaah cun nu le pa hna Bawipa kan philh sual maw? Bawipa kan philh sual maw? Nihin ni ah nangmah le keimah kan biapi tuk cang hi. Kan biapi tuk hi. Cucaah cun hi kan Isaiah nih hin Prophet Isaiah nih Israel mi hna a rak ti ko hna. La la cawm an nih pei a cawmtu le a bawipa cu a hngalh cu. Ka mi Israel nih hin nan ka hngal lo ee tiah Bawipa lungfahnak hi Prophet Isaiah sin ah hin a lang. Cu ve bantuk in nihin ni ah hin aw Bawipa kan philhmi hi Laimi tampi nih Pathian kan philh cangmi hi Pathian fale sinah a lang cu. Nang teh na lungfak in na ṭap ve bal maw? Laimi kan caah. Laimi cum risen in chungkhar caan mitthli tla na ṭap ve bal maw? Voi zeizah na ṭah cang? Voi zeizah na khupbil in Bawipa kan lo dih cang lai te na bal maw? A thluachuah lawng ah kan lawm ko lai. A thluachuah mi kan thihpi la. A ca ṭhatnak kan tuah kho ve lai lo maw? A ca kan dor ve lai lo maw? Zia hi ka hin Prophet Isaiah Israel mi hna ni an ka philh timi hi a chim hnga. Nihin ni an thlarau mi fa la sit fa hna tampi sinah ka mi lai mi nih an ka philh hi ti a chim cang dah kaw. Keimah pa zong nih hika phun in ka chim cang hi. Zeihmanh a si lomi pa zong nih na hmai ka ni lan ko ka chim hi aw. Bawipa lei ah kil hna usih. Bawipa lei ah kil dih hna usih. Bawipa sinah kil a za. Kan thinlung kan ruahnak, kan chawva in Bawipa sinah kil a za. Nihin vawlei kan zoh tikah zeitluk na ngaihchia a si. Kan fanu thla tampi, kan pi le kan pu hna tampi. Kan ni kan fal hna inn le lo loin mi, mi ramdang ah Ngakchia nih zei thei loin ka nu ka pa kan kil cang lai khua lei ah inn ah inn ka ngai a ṭap mi an tampi. Nan tuak bal maw mi hi? Kan tuak bal maw? Bawipa nih zeidah in kan duh piak timi a um hi. Bawipa nih in kan duh piak mi a um. Vawlei cung thawngpang kan zoh ah Facebook ca online kan thlahmi ah an thlahmi kan rel tikah daihnak pakhat hmanh um ti lo. Ka cun an kan thih tak ee, ka cun an thah cu an thah hna cu an thi. Aa lawm kho ding kan si ti lo cu teh. Bawipa sinah kun in Bawipa kan zaangfah ko ti lawng kan chim ding si cang. Bawipa zeidah kan duh bia kan zaangfah ko ti kan chim ding a si. Chim ding zei kan nei lo. Cucaah cun Bawipa nih kan duhpiakmi a um. Thlacam in kal hna usih. Hika hmun ah a tanglei ah Isaiah nih a van chim rihmi ka van rel ṭhan rih hmanh lai. 16 pakhat 16 in ka rak rel lai 17 tiang kha. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmangmi kha nan tuah lengmangmi ka hmuhmi ṭhatlonak hi ngol hna u. Ṭhatlonak cu tuah ti hna hlah u law a dingmi thil tuahtu kha cawng cang u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si a ti. Cathiang Bawipa nih thluachuah ko seh. Hallelujah! Bawipa a ṭha tuk. Mah ca he na rel bal ve maw, na thei bal maw? Bawipa nih an fialmi hi na thei bal maw? Zeidah an kan fial? Mi nih an nihsawhmi hna le ngakṭah le nuhmei hna kha bawm hna u. Keimah chimmi si lo, Bawipa chimmi si. Ka pa thawngṭha ka chim tiah zeidah ka chim lai dah ka chim kho maw ka ti. Hi cacang he a ka pek ve mi si. Ni hna, dawtmi hna. Nangmah le keimah hi Pathian nih kan zaangfah i i bawmh kan hal lo ee. Nangmah le keimah hi cu Bawipa nih kan dawt ko ee. Satan nih a tlaih cangmi hna, a nunnak aa tei ti lomi, a lung a dong cangmi hna, nuhmei ngakṭah hna, sifak hna bawmh ding Bawipa nih kan fial. Hi chungah hin pakhat te ka uar tukmi hna lungput a um. Cucu siangpahrang pahnih pathum pakua khan a um lai. Siangpahrang pahnih pathum le pakua. Siangpahrang kuat hnih a ngan pasarih a hme pathum le pakua kha van kau pah law ka chim lai. Hi hna pathum pali lungput hi si. Samaria ram mangṭam Syria ral nih an dum dih cang hna. Cucu ahcun thingmui hma minung pali an um. Cucu hau leng an chuahmi hna si. Khakha lungput te kha ka duh tuk. Cu hna nih an tinhmi cu zeidah a si? Hika kan um zong ah han kan thi lai ee an ti. Hika kan um zong ah kan thi lai, khua chung kan luh zong ah an kan thah ko lai. Cucaah cun kan thi vevek ding cu kal ko usih tiah pathum ah khan biathlehnak an nei. Cucaah cun hika zawn ah hin kannih zong hi i thlek ve usih ti ka duh. Nihin ah mi kan si cang. Vawleicung thawngpang zong a chia. Ka nunnak ah hihi a si cang. Sihmanhsehlaw zei ka si zongah Khrih hi panh ko ning timi biathlehnak kan neih ding si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih nih kaa tinhmi hi Khrih ah ka nunnak hi pe ve ko cang ning. Ka duhmi hi vawlei thil si ti loin Khrih a duhmi hi si cang seh ti hi kan a khiah ding si. Cucu biakhiahnak an neihmi nih hin nan rel lengmang ahcun luatnak an hmuhnak si. Cu tikah an kal tikah Syria ral nih cun ralkap baw bupi an rel tik hna ah an zamtak hna. Cucu an thleh in kha ah an kan thah la hi cu an kan thah la um ko usih te hna seh law luatnak an hmu la lo. Cucu an thlehmi te tuah ko usih an timi te kha si lungtho tein an kal ti. Cucaah cun Khrihfabu hna lungtho tein mission rian ṭuan hna usih. Khrih ca i pe hna usih. Santlai lo le Satan nih a tlaihmi hna chanchuahtu ding si ko usih ti hi kan rikhiahnak siseh ti zong ka duh. Cacun an a thawh ṭhanmi te kha an pakua zawn i an van chimmi te le an tuahmi te kha aa dawh taktak khi si. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo an ti. A cung khan an rel ahcun zeidah kan tuahmi a ding lo an ti ti si ahcun riahbuk pakhat ah Syria ral riahbuk pakhat ah an kal tikah an thilri an kaltakmi kha anmah lawng nih an i lak. Anmah lawng nih an i lakmi kha an tuak lengmang tikah kan thil tuahmi a hmaan lo an ti. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Nihin ah na thluachuah na comi vialte hi nangmah lawng nih naa hui sual ahcun ka hmaan lo ti ka rak theih. Na thluachuah i midang hrawmh le thlarau tlaumi hna tlaih ding ah thlarau tlaumi hna chanchuah ding ah pek na sian lo i nangmah ca le na innchungkhar le na thilri le na ngeihchiah ca lawng i na hman sual ahcun ruahnak na palh cang kha. Hi kan tingmui na pali hna nih kanmah lawng nih kan ei kan tin comi hi kan hmaan ti lo ti an a thei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hmaan ti lo ti hi i thei ve hna usih. Bawipa nih thluachuah an kan pekmi kanmah lawng nih kan ei lengmangmi le kanmah lawng nih kan hman lengmangmi hi ka palh cang ti thei hna usih law zeidah an tuah? Siangpahrang inn ah kan va kal hna usih law kan hawi le kan miphun hawi kha va chim tuah hna usih. Cucaah cun an va chimh hna, an chimh hna natein an zum hua hna lo khawh. Cucaah cun santlai lo tete le kanmah bantuk te nih kan chimmi hi lungawṭawm in um hlah u, rak kan zum u. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Damnak si. Cucaah cun Bawipa sinah kir hna usih. Isaiah chungah kan van lut ta lai. Nimit pahra hrawng cu ka nei rih ko. Nimit hlei nga lawng ka chim rih, hlei hlei sarih hlei riat lawng ka chim rih. Cucaah cun Isaiah panga kha van zoh u law Bawipa nih siter in kan duhmi um. Isaiah a ngan panga chung te kha Isaiah a ngan panga cu a hme pasarih tiang lawng um la. Ka mit ṭha hua lo le ka rel zong ah khan namba ti khan van rel law. Misul dum hlaphuahnak kong kha si. Mah Baibal ca ka rel paoh fate hi Bawipa fa ka si ti ka thei peng. Bawipa fa ka si i ka tuahmi hi Bawipa nih keimah hi zeidah tuahter a ka duh ti hi ka tuak peng. Mah ka ṭha tein van rel lio law misul dum le hlaphuahtu pa ti kha si. Misul dum kha Israel an si. Ka van zoh ko la, ka palh ve si la mu. A tam ngai le a rel cu ka rel la lo. Isaiah a ngan panga. Ka hawipa le masuldum hla in phuahmi hna hi ngai tuah u. A van chimmi cu a tanglei ah khan van rel Israel cu lianngan bik Bawipa dum a si ti. Judah rammi hna cu misul ruang a cinmi cu an si ti. Thil ṭha kha nan tuah lai tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw lainawnnak lehlam kha an tuah. A dingmi thil kha nan tuah lai tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an hremmi hna thah thawngtu kha a theihmi cu an si ti. A cungah khan misul dum nih hin siseh ti a duhmi um. A fawinak cun Bawipa nih Isaiah prophet sinah a chimmi si. Misul dum hi kanmah kan si. Van rel u law. Bawipa nih hin ka fale nih hin hi dum nih hin misul thang kha ṭhami kha a tlai lai i misul a ṭhami a hang ṭhami special pawl kha an tlai te lai ka din lai ti kha a ngeihmi si. Dum ngeitu pa nih. Cucaah cun Israel mi hna nih khan ka mi hna nih hin ka rian an ṭuan te lai i ka sunparnak an langhter te lai i dawtnak an nei te lai i Satan lei ah kal loin keimah min ṭhatnak kha an tuah te lai tiah a rak ruah i cucu ruah ti loin misul hang thei ṭha kha tlai ti loin theithortu a tlai ai. Cu ruangah cun hlaphuahtu pa nih hin hi dum hi a caah ka tlawlhmi zeihmanh um lo ee ti van rel law zeitluk in dah a ca a ṭhatnak. Cucaah cun ka dum cu hitihin ka tuah lai ti a cungah ka dum caah hin tuah ka tlawlhmi zeital a um maw? Ka tlawlhmi zeihmanh a um lo ahcun zeicahdah misul thei a ṭhami a tlai lai tiah ka ruahmi tu tlai loin a thormi lawng a tlai kun. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Nihin ni ah hin aw ka dawtmi ka unau hna, Bawipa nih thil ṭha tuah ding le a misen rian ṭuan ding ah ka fale nih hin zeitik an ṭuan lai ti an kan hngah cu. Zei thil ṭha dah ka fale nih an tuah lai tiah an kan hngah i Lairam halnak chungin vutcam lakin kumkhat ah facang bor pung hra hmanh a ngei lomi le Ngapi le chiti kio awk te hmanh a ngei lomi panah dat awk hmanh a nei lomi hika hmun ah an kan rak hruai i zuat ram vawlei cung a sannak bik ah kan um lio ah hin zapi cu aw kan thei a thor. Bawipa ca a thormi kan si. Cucaah cun Bawipa nih hi ka dum nih hin thor a ṭhami a tlai lai ka ei lai tiah aa ruahmi cu thor chia a tlai ai. Nihin ah dawtmi nu le pa hna, nu le pa hna, u le nau hna, innchungkhar ah thei ṭha nan tlai maw? Na va ca thei ṭha na tlai maw? Na nupi ca thei ṭha na tlai maw? Na fa caah thei ṭha na tlai maw? Cucu tlai ding ahcun Khrih nih nangmah kha an bawh dah kaw. Kan tlai maw? Kan tlai lo ahcun hitihin an kan ti ko hi. Kan ca a tlawrmi um law Bawi Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi kan ca a tlawrmi zeital um maw? Bawipa cungah na cinat lomi zeital um maw ka nau le hna? Nan na cinat lomi um maw? Nan tuahmi maw mino hna? College ṭha ṭha nan kai, sianginn ṭha ṭha nan kai. Kan nih chan lio ahcun kan nih chan lio ka ti ve la mu. Kanmah lio ah Kawlram ah US siang kainak ding ah kan mang zong ah kan manh bal lo cu. A theih man kan thei lo kan mang chim hlah. Nihin ni ahcun zeitluk sianginn ṭha ṭha dah kan fale nan kai. Khrih nih kan ca a tlawlmi um maw? Pathian nih kan ca a tlawlmi um maw? Um hlah e. Zei ruang dah zia thoithor kan tlai ne? Zei ruang dah Khrih ca kan ṭhat ne lo? Zei cuang dah Khrih ca kan ṭuan ne lo? Cucaah cu pei hika hmun ah hin ka dum nih hin misul hang a ṭhami a chuak rua lai ti ruangah a chuah lo caah zeitindah a ti Khrih nih cucaah cun ka dum cu hiti hin ka tuah lai a kulhnak kha ka bauh hna lai i a hauka ka hrawh hna lai i saram ka tlonter dih hna lai i ka naanter dih hna lai ka bauhter lai musul ruang cu a nge ka tanpiak hna lai lo vawlei zong kha ka co lai lo hling le sotu ka khahter hna lai khuadawm hmanh kha ruah pe ti hlah tiah ka thlauh lai ee Bawipa nih kan ca i lung a dongh cang ah hin cu daw a thluachuah an kan hrawmh ti lo ahcun innchungkhar ah buainak lawng te chuak lai na fanu na fapa nih accident phunphun an tong lai nangmah nih accident phunphun na tong lai biaṭha na chim zongah na nupi nih biaṭha nan ngaihpiak ti lai lo na va nih biatak nan ngaihpiak ti lai lo na fa na cawnpiak zongah sa na tlai ti lai lo cucu Bawipa nih an kan tinhpiakmi si cucaah cun dawtmi hna Bawipa le kir hna usih Peter ah ka rak rel cangmi kha a hlan ahcun donglei kal pah cang lai Bawipa nan rak thei lo ee ti atu cu nan theih cang ee Bawipa nih khuaruahhar a tuahmi thil tu kha tuah i zuam cang law nin thawk in Bawipa bia kan theih cang Bawipa nih an kan fialmi kan theih cang Bawipa lei ah kil cang hna usih miharsa le mi nih nih sawhmi le ngakṭah hna bawm hna usih Bawipa ram ca kan nun pe usih Paul nih Khrih nih ṭhawnnak a ka pekmi thawngin zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti Khrih nih thluachuah an kan pekmi thawngin zeipaoh kan tuah khawh ko Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai, thangṭhat thlahnak hla kan sa lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun ah Bawipa tlang thiang ah a kai i amah thangṭhat i thawngṭha biatak ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah siseh, Mipum in ra kho lo i online in kannih he Pathian thangṭhat ṭimi Pathian fanu fapa hmunkip kakip ummi vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.